Assalomu alaykum, onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizler uchun oylik maoshi 3 million so'mdan 6 million so'mgacha bo'lgan va bir nechta yangi bo'sh ish o'rinlarini havola qilamiz. Bu videolarimizni opa-singil, aka-uka va musofirda yurgan yaqinlaringizga ham tarqatib yuboringlar va albatta kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Qani boshladik. Bugungi yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Kommentariyalarda Farg'ona viloyatidan bo'sh ish o'rinlarini chiqaring deb yozganlar uchun ish bor. Gilam yuvish korxonasiga malakali xodimlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 300 ming so'mdan 2 million so'mgacha. Halol, mehnatkash, mas'uliyatli bo'lishi shart. İş vakti saat 8:00'dan 20:00'gacha. Murojaat uchun telefon 99 833 997 13 13. Manzil Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri. İltimos faqat farg'onaliklar qo'ng'iroq qilsin. Mana o'sha videomiz boshida aytib o'tgan 6 million so'mlik iş. O'quv markaziga ingliz tili, rus tili o'qituvchilarini va buxgalterlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 3 million so'mdan 6 million so'mgacha. Qulayliklar: ahil jamoa, yuqori maosh, bepul tushlik. Murojaat uchun telefon 99 897 555 5509. Iltimos faqat farg'onaliklar qo'ng'iroq qilsin. Manzil Farg'ona viloyati Farg'ona shahri. O'zbekistonning barcha viloyati bo'yicha qizlarni ishga taklif qilamiz. Gullar do'koniga xushmuomalali sotuvchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. 3 mahal issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Bizda barcha sharoitlar mavjud. Murojaat uchun telefon 99 891 907 37 15. Manzil Surxondaryo viloyati Termiz shahri. Farmatsevtika zavodida ish bor. Xorazm viloyatidagi Jayxun Invest MJJ farmatsevtika zavodiga oliy va o'rta maxsus ma'lumotli sotish bo'yicha operator va menejerlar, ximik, malakali hisobchi va hisobchi yordamchilarini ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 899 770 92 95. Issiq ovqat va ishga borish uchun avtomashina bilan ta'minlanadi. Manzil Urganch shahri. O'zbekistonning barcha viloyatida yashaydigan ustalarga Qozog'istonda ish bor. Qozog'iston Respublikasi Ostona shahridagi Orda Invest qurilish kompaniyasiga podsobnik va yevro remont qilishni biladigan 25 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan ustalarni ishga taklif qilamiz. Talablar: taqvodor, halol, pok bo'lishi, ishdan qochmaydigan va vijdonli bo'lishi shart. Faqat qizil pasporti borlar ishga olinadi. Oylik maoshi ishpoy usulida. Murojaat uchun telefon 7 771 443 77 91. 7 771 319 77 51. Telegram orqali murojaat qilsangiz ham bo'ladi. Urganchda ish bor. Nonvoyxonaga tandirda non yopuvchi malakali, avval ishlab ko'rgan xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 70 ming so'mdan boshlanadi. Ish vaqti soat 8:30 dan 19:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 894 117 74 78. Iltimos faqat Urganch shahrida yashovchilar qo'ng'iroq qilsin. Manzil Urganch shahri. Uyda ovqat pishirish uchun malakali oshpazlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'm. Ish vaqti soat 7:00 dan 15:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 894 592 11 33. Shuningdek, avtomoykada ishlash uchun
Mələkəli, əvvəl işləb görgən yigitlərini xəm işə təklif qılamız. Aylik maaşı 2 milyon som. İş vaxtı saat 9:00-dən keçki saat 21:00 geçə. Müraciət üçün telefon 99-894-592-1133. Mənzil Ürgənc şəhri Navroz şəhərçəsi, Mölcəl Şərşərə kafesi yanında joylaşkan. Kommentariyalarda Buxarodan iş çıxaring deyib soraganlar bor idi. Mənə sizlər üçün iş var. Mələkəli tikuvçilərini işə təklif qılamız. Aylik maaşı kelişilgən halda. İş vaxtı saat 8:30-dan 17:00 geçə. Müraciət üçün telefon 99-891-409-88-26. Mənzil Buxara vilayəti, Buxara şəhri. Ürgənc şəhərində yigitlər üçün əcayib iş var. Məişi texnika və quruluş materialları dükkanına 25 yaşdan kətdə bolgan yigitlərini işə təklif qılamız. Aylik maaşı 1 milyon 200 min somdan 1 milyon 800 min som geçə. Tələblər, haydovçilik guvohnaması bolışı şərt, xoşmuamiləli, işigə məsuliyyətli bolışı şərt, iş vaxtı saat 8:30-dan 18:30 geçə. Müraciət üçün telefon 99-899-942-0005. Mənzil Ürgənc şəhri. Andijondan iş soraganlarga iş bor. Baliq va shoshilinch markaziga ofitsiant qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda issiq ovqat bizning hisobimizdan beriladi. Murojaat uchun telefonlar 99-894-350-5510, 99-899-363-0710. Manzil Andijon shahri Asaka yo'li. Avtomoykada ishlashni xohlaganlarga ish bor. Avtomoykaga malakali yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti soat 8:00-dan 23:00 gacha. Xohlasa o'zini ish grafikiga qarab ham ishlasa bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99-899-501-4499, 99-891-422-9200. Mənzil Ürgənc şəhri, Mölcəl ekspertiza yanında joylaşkan. Ürgənc şəhridəgi Mindal kafesiga xəmir avukatlar tayarlay oladigan aşpazlarını, fast food tayarlab biladigan aşpazlarını işə təklif qılamız. İş vaxtı saat 9:00-dan 23:00 geçə. Müraciət üçün telefon 99-891-422-5757. Mənzil Ürgənc şəhər, Mölcəl, 1-ci son, Maksim Gorki məktəbi, vilayət poştası yanında joylaşkan. Namangan vilayətidən iş soraganlarga iş var. Hədicə tortları savda dükkanıya 25 yaşdan 30 yaş keçə bolgan xatın qızlarını işə təklif qılamız. Aylik maaşı 1 milyon somdan 1 milyon 500 min som geçə. İş vaxtı saat 7:00-dan keçki saat 20:00 geçə. İstiq avukat bizim xisabımızdan berilədi. Müraciət üçün telefon 99-891-358-0700. İltimas, fakat nəməngənliklər qonğuraq qılsın. Mənzil Nəməngən şəhri. Distributorlik firmasiga savdo agentlarini ishga taklif qilamiz. Savdo agenti vazifasi biriktirilgan hududni aylanish, do'konlardan zakaz olish, mijozlar bilan xushmuomalalik, chaqqon va kirishuvchanlik, ishiga mas'uliyatli xodimlarni ishga qabul qilamiz. Murojaat uchun telefon 99-899-969-9900. Soat 9:00-dan 18:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Mənzil Xorazm viloyati. O'zbekistonning barcha viloyatlari bo'yicha yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Go'sh House MCG'ga administratorlarni ishga taklif qilamiz. Avval ishlab ko'rgan bo'lishi shart. Ofitsiant yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Salat tayyorlay oladigan oshpazlarni va idish-tovoq yuvuvchilarini ham ishga taklif qilamiz.
Aylık maaşı kilişilgen halde. Müracaat üçün telefon 99-897-612-55-55. Mənzil Səmərqənd şəhri Xalq Bankı operasidə joylaşgan. Səmərqəndliklər üçün yenə bittə boş iş orunu. Zər mebel fabrikəsigə 18 yaşdan 40 yaş keçə bolgan yigitlərini skladga bölüm başlığı lavazımiga işə təklif qılamız. Tələblər xuşmamiləli, məsuliyyətli və güclü xatirəgə ega buluşu lazım. Şunindik, sklad sahasını bilədigən başqaruvçu xadım kerek. Mənzilingiz skladga yaqınroq buluşu kerek. Bizning kompaniyamizda qulay şəraid, əcaib cəmoa və yuqarı maaşlı aylik. Aylıklar öz vaqtida beriladi. İş vaqti saat 8:00-dan 19:00-gacha. Müracaat üçün telefon 99-891-555-0086. Mənzil Samarkand şəhri Qavala məhəlləsi 23 fevral Merv köçəsi. Mölcəl Ahmet Supermarketi. Samarkand vilayətində iş var. Aşxanaga somsapəz aşpəzlərini işə təklif qılamız. Aylık maaşı 2 milyon somdan 3 milyon som geçə. Azadə işigə məsuliyyətli buluşu şərt. Bizdə həmmə şəraitlər var. Müraciət üçün telefon 99-894-535-3003. Fəqət Səmərqəndliklər qonğuraq qılsın. Mənzil Səmərqənd vilayəti. Hürmətli kanalımız əzaları, bugünkü təyərləgən yəngi boş işorlarımız şulardan ibarət idi. Kanalımızga podpis etsə və like düğmələrini basışını unutmayın. Sizge qaysı vilayət ya ki tümənlərdən boş işorları kerek buladigən bolsa, kommentariyələrdə yazıb qaldırın. Biz oşa vilayət ya ki tümənlər bu içə, ya ki iş yönəlişləri bu içə boş işorlarını çıxarışqa xərəkət qıləmiz. Şunindik, kanalımız ruvacı üçün öz məsləhət və təklifləriniz bolsa xəm kommentariyədə yazıb qaldırın. Biz sizlərinin təkliflərinizini inabatka algan halda yəngi boş iş orlarına təyarlaşka xərəkət qiləmiz. Keyingi videolarda görüşkünçə, xayir, sağ salamat bolin.